1.0001 plus 5. Okay، بدي اضرب. Okay، هيدي ال base وهيدي ال height. Plus 5. يلا، area of ABCD، يعني هيدي اي accepted، اي accepted واي rejected؟ X equal 9 accepted، x equal Okay، هاي minus 5 accept. نص. يعني بال semi equilateral في rule، ال hypotenuse بتكون مقابل ال 90. مين اجى مأخر هلا؟ Okay، هعملها prime factorization. Okay، ال 48 هي 6 times 8. By equidistant. بقول ال CA bisector of angle BCE. Show that H midpoint of BE. هذه حكيتها أنا قبل شوي. CA perpendicular bisector, so H midpoint of BE. B. مظبوط. EA equal AB radius. BA equal AE radius، صح. عنا ال BH equal لل HE proved. Okay. وال FH equal لل H. اه، هاي ما معي اياها. ايه، انا قلت بينوا parallelogram، نرجع نقول ال diagonals perpendicular وبيطلعوا rhombus. صح، هاي طريقة. بدكم تبرهنوا لي ليش. حبلش بأول وحدة، ليش ال HF equal HA. Okay. هاي أنا. يعني بتصير هيدي 4 وهيدي 4 وهيدي 4. نحن قلنا ال median بال right triangle equal شو؟ بس برهن four side are equal، دغري بقول so rhombus، انه diagonal perpendicular و equal. يعني نقول هيدي A B C.